Amashemererwa eriizooba gaasiiba gashwekire eishomero rya Alliance Secondary School omuri Ibanda bwanyima y'ebigyezo by'ekyakana ebishohweire nyimwebazyo kubisingira ahaiguru. We're very grateful to the Almighty God for the good performance at our school and in fact the performance was we got 70 first grades as division 2 there were 36 then division 3 there were only 11. Rutungire abeegi nshanju omu idaara ry'okubanza hamwe n'abeegi 36 omu idaara rya kabiri ekyabareetera basiiba bacamukire. Prosper Twinomurembe orikukurira eby'okushoma ninga Director of Studies yaatugambira ekireeteire obusinguzi obu. Our parents they were so supportive in providing requirements and paying school fees so our candidates were not disturbed by moving out of school to collect fees. Omu kusinga ebigyezo ebi haine abatungire obubonero munaana abarimu Abison Akoragye kandi naagira ngu Ruhanga, abazaire hamwe n'abashomesa nibo bamuhikize aha kitiinisa eki. Okusinga byona ninsiima Mukama, nsiima abazaire bangye n'abeegi bataahi bangye ahakuba kureebire etari team work titwakukibaasa. Nikyokureeberana kuruga ahari eight mpaka ahari fifteen hariho abaana baingi. Abandi nabo abasingire baayoreka obusinguzi bwabo. Gashakwa Timothy Mushabe omuri Ibanda.